Mi nòmber ta Soraida Molina Arendel i mi ta un edukadó. Mi ke papia over di e Law of Polarity. Law of Polarity ta e liña den kua esaki ta splika ku algu tin un mesun esensia pero e tin dos banda. Por ehèmpel amor, un banda bo tin amor pero e otro banda bo tin rabia. Un banda bo tin amor, pero e otro banda bo tin guera of bo no tin pas. E amor aki ta ora ku bo ta stima, bo ta krea amistat, bo ta krea relashon amoroso of di amistat, pero di e otro banda bo por tin e enemistat of e guera. E ta importante ku hendenan ta komprondé e law of polarity aki, pasobra den tur kos e ta aplikabel. Un banda tin un banda positivo, pero e tin un banda negativo tambe. Pues den bo akshonnan bo por skohe pa e banda positivo òf bo por skohe pa e akshon negativo. Den bo palabranan bo por skohe pa e banda positivo, bo por skohe pa palabra negativo. Banda di esei, por ehèmpel, miedu. Miedu ta un emoshon, e ta, e ta un sentimentu. Pero hende na e otro banda, den e mesun esensia di e law of polarity aki, bo tin kurashi, balentia. Anto semper e ora ei ta keda na e persona kiko e ta skohe e ora ei, ku e ta skohe pa biba den e miedu òf biba na e banda di e kurashi, e balentia. Asina ei tambe bida tin Un banda e parti di bida i e otro banda tin e parti di morto. I esaki ta hopi importante, pasobra tin hopi hende ku tin miedu di morto, anto siendo nan no ta komprondé ku tin e parti tambe di bida i e bida eterna, e bida ku laga nos bisa nos tin ku komprondé ku despues di lokual ku nos ta yama morto tin un bida eterno, un bida ku ta sigui i ku bida, laga nos bisa, ta transformá. Nos ta papia di materia, lokual ku nos ta mira, sinti, hole, lokual ku nos ta wak ku wowo o skucha ku orea, lokual ku nos por mishi kuné, esakinan tur ta materia. Pero tin kosnan ku ta spiritual, ku ta atendé i move den e realme spiritual, kosnan ku laga nos bisa ku bista Nos no ta mira pero ku tei si. Anto asina ei bida semper lo keda eksistí pasobra bida lo transformá den bida eterna, den bida di algu mas haltu, algu mas elevá. Anto asina ei nos bida lo bòltu den algu mas mihó. Anto ta p'esei e ta importante pa nos por komprondé e law of polarity aki pa nos por biba tambe den e bon, e bondat i no e maldat. Semper skohe pa lokual ku ta bon pa bo mes, pa bo mes alma, pa bo mes espíritu, lokual ku ta bon pa Dios, pero tambe lokual ku ta bon pa tur hende. Pasobra nos tur mester ta bon i semper skohe lokual ku ta na bienestar di tur hende. Anto e ora ei nos sa ku nos ta biba den un universo masha dushi mes, na pas ku otro i den armonia ku otro.